Кӑрлачӑн 16-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫулленхи Ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатнӑ май ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Ҫак документ республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемшӗн кӑҫал пурнӑҫа кӗртмелли, ӗҫлемелли программа пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн Ҫырӑвӗпе паллаштарни республика пурнӑҫӗнчи чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри. Ӑна итлеме ҫулсерен депутатсем кӑна мар, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, предприятисемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн Ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ, вӗсене чылай маларах йышӑнма пуҫланӑ. Ҫыру кӑҫалхипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗшӗн ҫиччӗмӗш пулчӗ. Тӗп тӗллев республикӑра пурӑнакан халӑхшӑн тӑрӑшасси. Влаҫ органӗсен хӑйсен ӗҫ-хӗлне ҫакна шута илсе йӗркелемелле, аса илтерчӗ чи малтанах Михаил Игнатьев. Ӗҫ пулатех, тенӗ ваттисем. Эпӗ ҫак сӑмахсене ӗненетӗп. Ырӑ енне туртӑнакан ырӑ ҫул ҫине тухатех. Тӗп ыйтусене пурнӑҫа кӗртес тесен пирӗн вӑйсене пӗрлештермелле. Раҫҫей Федераци Президенчӗ тавралла чӑмӑртанмалла. Эпир пӗлетпӗр, вӑл ертсе пынипе Раҫҫей ҫӗршывӗ тӗнче шайӗнче аслӑ держава пулса ҫӗнӗрен ҫӗкленчӗ. Ҫак ҫитӗнӳсене хамӑрӑн ачасене валли упраса хӑвармалла. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Патшалӑх енчен амӑшӗсемпе ачасене пулӑшассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре Ашшӗпе Амӑшӗн ҫулталӑкӗ пулнӑ май 12 000 ытла мероприяти йӗркеленӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫемьесене пулӑшма 5 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Федераци шайӗнчи тата республикӑн амӑш капиталне парас тапхӑра тӑсни те нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн витӗмлӗ пулӑшу. Ҫамрӑксем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсене харпӑр хӑй ӗҫне уҫма субсиди тата грантсем параҫҫӗ. Ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма та майсем пур. Михаил Васильевич хӑйӗн ҫырӑвӗнче каларӗ, 2017 ҫулта мӗнле ӗҫсем туни ҫинчен, мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем пур, мӗнле пирӗн ыйтусем пур. Вот 2018 ҫулта эпир ҫав тытӑннӑ ҫитӗнӳсем ҫине тӑрса малалла аталанмалла тесе каланӑ. Унта шкул пирки те, медицина пирки те, пирӗн промышленность пирки те, пӗтӗм технологи, компьютер текен технологисем пурте малалла аталанмашкӑн вӑл сӳнрӗ. Михаил Игнатьев пурнӑҫӑн пур енӗсене те тишкерсе хак пачӗ. Социаллӑ тата экономика кӑтартӑвӗсем палӑрмаллах ӳснӗ. Уйрӑмах ял ӗҫченӗсене тав турӗ. Юлашки 20 ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр тыр-пул туса илессипе чи лайӑх кӑтарту пулнӑ. Кашни ҫыншӑн пурнӑҫ хӑтлӑхне туйни, ыранхи куна шанса тӑни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе иртнӗ ҫул темиҫе ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн 330 000 ытла ҫын 1 миллиард ытла тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шая ҫитересси те паян тӗп тӗллевсенчен пӗри. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне кӑҫал тата ӳстерӗҫ. Тухтӑрсен тата вӑтам медицина ӗҫченӗсен шалӑвӗ те ӳсмелле. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштарнӑ май сиплев учрежденийӗсене юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Михаил Васильевич Игнатьевӑн ҫырӑвӗнче мана медицина ҫинчен каланӑ сӑмахсем питӗ килӗшрӗҫ. Нумай пурӑнакан ҫынсем нумайланнӑ. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта та икӗ ҫул ытларах пурӑнма пуҫларӗҫ ватӑсем. Ку питӗ лайӑх кӑтарту. Тата калас килет питӗ укҫа енчен Новочебоксарскине те, Ҫӗнӗ Шупашкарта та ытларах укҫасем уйӑрнӑ. 18-мӗш ҫулта виҫӗ хут ытларах пирӗн медицина учрежденийӗсене укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Вӗрентӳре те ҫӗнӗ тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Паян ӗҫ рынокне шута илсе кадрсем хатӗрлемелле. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫамрӑксем дипломпа кӑна мар, пӗлӗве ӗҫре усӑ курма пӗлекен, ыттисемпе тупӑшма пултаракан специалистсем пулса тухмалла. Профессие ачаранах хатӗрлемелли ҫинчен каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шкулсенче аграри класӗсем ытларах уҫмалла. Ҫынсене ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем, культура аталанӑвӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗрки те хумхантарать. Ку енӗпе мӗн тумаллине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен республика бюджетне ытларах. ытларах налук пухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курма тата тупӑш илмелли ҫӗнӗ майсем шырама хушрӗ. Хальхи предприятисене аталантарнипе пӗрлех ҫӗнӗ производствӑсем уҫни пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев пуш уйӑхӗнче иртекен суйлава пурин те яваплӑха туйса хутшӑнмаллине те асӑнчӗ. Пӗр чӑмӑра пухӑнса пӗрле пурнӑҫланӑ ӗҫ ҫӗршыв тата республика аталанӑвӗн тӗп никӗсӗ пулса тӑрать терӗ вӑл. Филармони ҫуртне ҫӗнӗлле ҫӗнетес тесе эпӗ 17 ҫул ҫӳренӗ. Паян Михаил Васильевич та пире пысӑк укҫа уйӑрса пачӗ ҫак филармонине тума. Тата ытти театрсенче те питӗ нумай оборудовани ҫӗнӗ свет, звук оборудовани илнӗ. Ҫавӑнпа, паллах, вӑл савӑнтарать. Тепӗр савӑнмалли япала ялсенче те клубсем тума пуҫланӑ. Михаил Игнатьев 2018-мӗш ҫула Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ тесе йышӑннине аса илчӗ. Пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлни, ӗненни пире кӑҫал хамӑрӑн ума лартнӑ пысӑк тӗллевсене тата та тухӑҫлӑрах пурнӑҫлама витӗм кӳрессине ӗненетӗп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Команда.